Yuk kembali lagi dengan kami ketua. Kebetulan pagi ini saya akan menumbangkan 2 sangkar ketua. Yang pertama ada di atas sana ya ketua. Nah yang kedua akan taruh di pertengahan sana ketua. Kebetulan sogonnya sangat ramai ketua, sangat dan trotolannya ketua. Waduh seru pol, tak berserang lama ya ketua. Akhirnya saya mendapatkan kemade sama kalaburi ninja ketua, tapi yang betina ya, tapi suaranya juga bagus ketua, keras. Waduh rezeki nomplok ini ketua, dapat kemade juga ya. Ya kalau mau burungnya ini, burung kemade atau kalaburi ninja ini, like, komen dan di bawah ini ya ketua ya.